Bua sa chomórtas díospóireachta. Chonaic Liam, Máire agus Seán fógra faoi chomórtas díospóireachta. Chuir siad anspéis san ógra agus bhreana siad go cuaramach. Díospóireacht Ghaeilge a bhí ann agus bhí dúiseanna maithe le fáil. Thosa Seán a síne a bhéire i dro an fóstéir. Ní foláir nó gur caintúirí muíneacha deisbhéalacha iad. Thug scoil mhuire ar scoil fadar. Bhí trúr gach forum. Bhín áit dubh le daoine. Sílam gur an na homaíthóirí nervhíseach. Deir an siúmracha ciún le relic nuair a thosan díospóireacht. Chuir an locht féchanna clúas le héisteacht orthúthain i rith na díospóireachta. An rún a bhí á phlé ná ní léon leis in ann gon tír seo. Bu Seán a labhair dús. Bhí sé gléasta go pécógach ach ruaig núthiartha agus carmhatar. Ní le chomair gur sé nervhíseach a chorbe. Tám gon tuairim gur thug sé óráid gon chéad scóhaid. Bhí na moltarí site tí hir gan na caintúirí agus tá chomarthub gur bhain siad antaine as a díospóireacht. Thug duine gan na moltarí an bhre, buiad scoil fadar a thug an lá lob. Bhí áthas an domhan cheann Máire agus Liam. Thosa an slua a ceiliúra an ár de géin is an ngotha. Tá chomarú gur tháinig an bua in dhearr dúarú. Bron duine gan na moltarí corran na buiteirí. Brannú sé go €2,000 arthú chomá. Bhí cláb go clúas na scolarí fad. Bhí cuma ansásta an moltóir chomá. Rinne Seán, Liam agus Máire an gabhar a rósta aníthe sin. Chuir siad le haid béilí mar bhí ocras a damnarthub. Bhí burger acu gan bhéilí. Bhí siad angeall gáireach agus cuma ansásta thub. Chud duine gan na moltarí ina dáanta.